Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni Minggunta sadari on i ma Minggu Judika. Tajaha ma hata ni Debata sian buku ni panurirang Jeremia, bindu 31, ayat 35 sahat ro di 37. Jeremia bindu 31 ayat 35 ro di 37, songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Songon on do hata ni Jahowa, na mangalehon mata ni ari gabe panondang arian, aturan ni bulan dohot angka bintang gabe panondang borngin. Ibana mangguncang laut gabe marhasak angka galumbang. Jahowa Sebaot do goarna. Tung so ra mansohot angka aturan i maradophon ahu, ninna Jahowa, manjadi ma dohot pinompar ni Israel, unang be targoar bangso di jolongku saleleng-lelengna. Songon on do hata ni Jahowa, molo tung dapot suhaton angka langit di ginjang, jala dapot dodoon angka ojahan ni tano on di toru, dohot ma ahu mambolongkon sandok pinompar ni si Israel, ala ni saluhut na binahen nasida i, ninna Jahowa. I ma sahatna. Hamu angka dongan, sude do jolma membutuhkan rasa aman, tentram, dan nyaman dalam hidupnya. Toho do kan? Ise na so olo aman? Ise na so olo keluargana nyaman? Ise na so olo ngoluna tenang, tidak ada masalah apa-apa pun? Alani do, dengan rasa aman i, dengan rasa nyaman i, boi taula angka siulaonta, boi tadalani angka ngolu on. Coba jo, holan adong gangguan otik, mangalangka sian jabu pe iba nga songon na borat. Coba jo adong angka sitaonon i, mangadopi ngolu on pe mangalehon alus nga borat. Ate, ba unang ma jo tu na asing ate. Holan so tabo pangkilalaan di jabu na sogotan, boha ma baen hamu mangkulingi amanta? So pangkulingan ndang tabo. Pinangkulingan hansit dope roha. Kan i do. Lapatanna dalam lingkungan yang kecil juga seperti itu. Alani do hamu angka dongan, untuk mendapatkan rasa aman i, semua hal, banyak hal akan dilakukan orang dalam hidup. Adong do jolma memahami asa aman, asa tabo ngolu on, asa nyaman, ingkon adong hepeng. Oi ma, molo nga adong hepeng, ndang adong be parsoalan. Toho do, inang? Toho, ia nimmu. Holan adong hepeng i saku, suda ma pangkilalaan, boi be mangkipas-kipas songon on. Alani do diupayahon jolma ma bagaimana mendapatkan itu sebanyak-banyaknya di dalam kehidupan ini. I do umbahen na jotjot halak mandok, toe ma bah, hepeng do na mangatur portibi on. Adong di iba, adong tondong, laos i pe i do sude mangatur. Alani do, taupayahon ma i. Ala gabe sungkun-sungkun di ahu, dungkon adong hepeng iba do, nga ma be? Ternyata daong. Sai laho roha tusi, dungkon dapot pe, ternyata tidak aman. Jala adong do jolma, asa aman perasaanna, ala adong di ibana, dia mengupayakan apa yang ada di dunia ini untuk menjamin kenyamanannya. Ibaen ibana satpam, manjaga jabuna, mandongan-dongani ibana sahat ro di dia, bahkan adong mamangke sahat tu ibaen CCTV-na. Emang adong so CCTV? Ai ma, olo dibaen jolma. Boasa pola baenon i? Daong amang, ndang binoto be angka na masa on. Asa boi dikontrol sude. Inna, ibaen i sude buti. Alai pertanyaannya, dungkon adong CCTV, adong satpam i, aman do? Ternyata daong. Dungkon i adong ma muse jolma, daripada laos mago songon i hepengkon, marinvestasi ma au, inna ibana. Ituhor ibana ma jabu. Adong i Cikarang Kota, adong i Cikarang Tekel, adong manang na i dia ma. Na penting aman disi. Hape boha do? Tonggo tabo do manang ndang? Daong amang. Pitu dakdanak on, hubaen ma sada be jabuna. Boha, pintor selesai? Ternyata daong. Jala adong ma muse jolma mangasuransihon ngoluna. Asa terjamin amang masa depan. Etak beha do dia iba haduan ninna. Pintor amanta i ma manginvestasihon dirina, etak beha mate au haduan. Asa adong buaton ni anakhon. Bayangkan, semua asuransi akan diupayakan orang demi rasa aman itu. Alai menjamin do. Ternyata apapun yang ada di dunia ini, apapun yang dilakukan orang demi aman itu, demi jaminan kehidupannya, saudara tidak bisa mengandalkan apapun yang ada di dunia ini. Songon i do Pandita Torang on, na naeng pandita resort on. Au pe nga sai tusi rohangku. Apalagi ibana. Ai SMS ni on ganup mang-SMS au. Ai boha do amang es kaki. Alai sai torus nihatahon tu ginjang. Ba ndang na marbadia. Ai dung pe adong serah terima nantoari sada Yayasan Sopo Marpingkir. Jalan on jam 10. Sopo Marpingkir itu sudah kembali ke HKBP. Ndang na gabe dohonon adong na sala na saleleng on. Tapi ada tanggung jawab HKBP yang belum terselesaikan. Alai nga taselesaihon be. Jadi annon jam 10 lantihonna ma pengurus yayasan di Kebayoran Selatan. I do umbahen na tabaen on pagi-pagi, ingkon tusi au annon. Baru be isi mangkatai dohot Ephorus. Alai na pasti ioloi ma isi. Tor haluar ma dia. Jala au pe ndang olo be paleng-lelenghon. Nga sahat be amang es kaki ninna ibana. Irimpu ibana na so huboto tong orang ini. Toe ma, pintor taojakhon ma ho pandita resort ari Minggu, tor ningku ma. Tor aman ma perasaanmu. Saut do hape pandita resort on ninna rohana. Alai naeng dohononku di dia isi, panjouon do. Saleleng hot halak di panjouon ni Debata, saleleng hot halak di hadirionna songon na niasian ni Debata, i do mambaen rasa aman yang sesungguhna. Alani do marsiajar ma hita sian si Jeremia di turpuk on. Bangso ini adalah bangsa pilihan Allah. Tarbuang ma nasida. Di habuangan i, ai boha ma na tarbuang. Hak-haknya tidak dihargai, lalu tidak ada kebebasan apapun dalam hidup mereka, bahkan sebagian dari mereka sudah putus asa. Ai aha be huroha na nianggarhon be. So adong be jaminan apapun dalam kehidupan ini. I parhatobananonna ma torus. Bahkan sebagian dari mereka sudah ada yang putus asa dan mengatakan, Debata pe ndang margogo be. Asa bereng hamuna, alani olo do hape nang, alani keterpurukan, alani borat ni sitaonon, alani hansit ni ngolu, bisa orang menyaksikan Allah juga dalam kehidupannya yang sebenarnya Tuhanlah yang menjadi sumber jaminan kita dalam segala sesuatu. Alai sebagian sian bangso i nunga hopeless. Ndang adong be harapan manang aha pe. Di tonga-tonga ni keputusasaan ma nasida. Alani do ro ma si Jeremia diutus Debata tu tonga-tonga ni bangso i. Pasahathon tu tonga-tonga ni nasida, di tonga-tonga ni keterpurukan hidup i, bahwa jaminan kenyamanan, jaminan keamanan, ketentraman di nasida jangan pernah dicari kepada dunia ini, tetapi firman Tuhan adalah jaminan yang kekal. Firman Tuhanlah proteksi diri kita dalam menghadapi apapun. Abe, hita pe songon bangso i do, godang i sitaonon on, godang i na hansit on, godang i parungkilon on. Nga pinature na sada ro muse sian na sada nai. Pinature on isonsong muse sian on. Pinature ekonomi rumah tangga muse lam kacau. Alani bereng hamuna ma nuaeng, godang di jolma na mangadopi angka na maol i, ndang boi be dilehon ibana angka alus na dumenggan di bagasan ngoluna siganup ari, ujungna banyak yang putus asa dalam kehidupan ini. Bereng hamu angka barita parpudi on, ndang i do. Ia so omakna ma maningkami gellengna. Kasus di dia do te? Di Summarecon. Dohot angka kejadian-kejadian na asing. Alani marhite turpuk on dipaingot ma hita marhite Jeremia, asa unang putus asa bangso i, bahwa jaminan satu-satunya yang bisa membuat kita nyaman, yang bisa memproteksi diri kita dalam hidup ini, hanya firman Tuhan. Bereng hamuna ayat 35 dohot ayat 37 na i. Pintor didok do disi, songon on do hata ni, demikianlah firman Tuhan. Kata adalah kalimat, ini adalah kalimat yang dipakai hampir di setiap pasal dalam kitab Yeremia ini. Naeng mandok tu dia, tu tonga-tonga ni bangso i, ndang adong na asing na boi mambaen ho aman dan tentram, nyaman, anggo so hata ni Debata. Bereng ma da. Holan ro ho marminggu, ibege ho hata ni Debata i nangkiningan. Nyaman do? Tenang ho? Maralus do? Apalagi ma molo martangiang ho i jabu. Ilompit ho tanganmu, Tuhan Debata, sian godang ni angka parungkilon dohot sitaonon on, ro ahu mandapothon Ho. Tuhan, nga hubuka angka usaha, tambal ban dohot angka na asing, alai torus do gagal sude. Alai paloas ma ahu mandalani ngolu on di bagasan huasoM. Tabo do. Garu holan songon i, nilompit tangan niba ni haporseaon. Nga tabo. Apalagi ma tapaloas hata ni Debata i ma mangkulingi hita ganup tingki di bagasan ngolu on. Saya yakin banyak masalah dan persoalan bisa kita hadapi dalam kehidupan ini. Bagaimana firman Tuhan i, hata ni Debata i gabe ojahan di dasor ni ngolunta laho bertindak dohot bersikap. Wah, boi dope baen ho nuaeng. Hata ni Debata i gabe dasormu bertindak jala bersikap di bagasan ngolu on, unang na asing. Molo ro hata ni Debata paingothon hita di bagasan hatana na mandok tu hita, janganlah hendaknya kamu kuatir tentang apa pun juga, tapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa permohonan dan ucapan syukur. Ndang ingkon i ma nian. Aha lapatanna, ahu mabiar di bagasan portibi on. Molo adong do hata ni Debata ma mangkulingi ahu, saya tidak boleh khawatir menghadapi apa pun. Tapi nyatakanlah keinginanmu dalam ucapan syukurmu, dalam doamu. Selesai do. Alani bereng hamuna ma. Asing do ngolu ni halak naung mandok mauliate tu Debata, dohot na mandok bahwa hidupnya ini adalah hidup dari bagian rancangan Tuhan, dohot na so mangkaporseai. Baen ma inang i. Sebagai ibu ho, hamauliatehon jo parjolo bagasmi. Mauliate ma Tuhan, dipasupasu Ho do rumah tanggangkon. Mauliate ma Tuhan, dipasupasu Ho do gellengkon. Unang angka na hansit i jo ingot. Ndang be Tuhan, anggo parbaen di amanta on selesai nama on. Ba selesai ma. Lalu bereng ho ma muse gellengmu mangalo. Ndang be Tuhan, posa do hape na maranakhon on. Tumagon ma. Aha tumagon? Asa bereng hamu molo i do. Alai molo ro hata ni Debata, apa pun yang kamu inginkan, nyatakan dalam doa dan ucapan syukur. Berbeda do. Saonari pe, laho mangadopi ngolu siganup ari, dok jo mauliate mangadopi ngolu saminggu. Mauliate ma Tuhan, nga diparmudu Ho do na saminggu on, saminggu na ro pe, pasupasum, mansai godang mangalusi ahu, mandongani ahu di bagasan ngolu on. Pasti do tumabo. Jala ingot hamuna ma, halak na mangolu di bagasan hata ni Debata, na sanga dipangkulingi hata ni Debata, laho mandok sidohononna pe i di bagasan ngoluna, pasti berbeda dengan orang yang tidak hidup dalam firman Tuhan. Ahu ibana bereng hamuna, i sude jamitangku, hampir do jamitangku manaringoti bagaimana seorang ibu yang harus, ibu yang menjadi kuat di tengah-tengah rumah tangga berdasarkan kebenaran firman Allah. Molo sude do angka ibu gabe ibu partangiang di bagas, ibu na mangoloi hata ni Debata, na mandok mauliate tu Debata, saya yakin rumah tangga akan semakin hebat. Ndang ho tu angka amanta dison, tasadari do nuaeng i. Inanta on do mambaen lam jago rumah tangganta i. Anggo hita tuan nami horas ma. Alai bereng hamu do gogo ni halak on. Apalagi ma hita di Cikarang kota on. Pate bang. Ingot ma jo sadia hepeng na nilehonmi tu inanta on. Boha, molo ho mangelolai cukup bo? Ba holan sigaretmu pe nga tolu bungkus. Alai bereng hamu halak inanta on. Dalam keterbatasan itu rumah tangga ini bisa dikelola. Alani hata ni Debata do na paingothon. Alani do angka inang, molo mangolu di bagasan hata ni Debata i, toe ma, i pangkataion pe ingkon berbeda ma. Ala boha, hata ni Debata i do na menguatkan hita. Firman-Mu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Antong molo songon i, i ma bedana. Alana tu dia pe ahu laho, firman Tuhan itu menjadi terang bagi jalanku. Ini yang menerangi saya dalam segala hal. Alani ndang adong jalan buntu alani hata ni Debata di bagasan ngolu on. Jangan ada yang gampang berputus asa. Dalani ma. Tuhan yang dahulu adalah Tuhan yang mencintaimu. Tuhan yang dahulu adalah Tuhan yang memelihara kehidupanmu. Itulah juga Tuhan yang akan menjaminkan masa depan yang indah bagi kehidupanmu. Amin. Marsiajar ma hita jo sian seorang yang bernama Fanny Crosby. Fanny Crosby adalah seorang perempuan buta. Setelah beberapa hari dia lahir, dia kena infeksi mata, lalu dia menjadi buta. Tidak berapa lama kemudian ayahnya meninggal, lalu ibunya pun bekerja sebagai pembantu rumah tangga. Artinya secara fisik, dia dengan ibunya juga sudah berjauhan. Tapi ada neneknya, ompungnya yang luar biasa. Ompungnya inilah yang memelihara dia, yang membesarkan dia. Di tingki dipagodang-godang ibana di hata di ngoluna siganup ari, ndang lupa ompungna on mangkatai hata ni Debata tu pahompuna si Fanny Crosby on. Hingga dalam usia yang relatif masih muda, dia sudah tahu Amsal, Mazmur, Kidung Agung. Saya beritahu kamu, dalam usia yang masih relatif muda, nga dikuasai ibana non i. Sehingga seiring waktu dia menciptakan 9.000 lebih lagu. Ro ma sada halak suatu waktu manungkun ibana, Fanny Crosby, kalau ada kelahiran kembali, apakah kau menginginkan akan lahir sebagai perempuan normal dengan bisa melihat? Aha ma alus ni ibana? Saya mau tetap buta. Karena kebutaan ini mengajarkan saya banyak hal tentang firman Allah. Karena kebutaan ini mengajarkan saya tentang kehidupan ini dengan lebih baik. Kalaupun nanti suatu saat saya bisa melihat itu di sorga, yang pertama saya lihat hanya Kristus. Bereng hamu nama. Dia bergumul, dia tidak bisa melihat. Tapi karena kebenaran firman Tuhan, dia menjadi perempuan yang hebat, tahu firman Allah, dan bisa mencipta lagu 9.000 lebih. Baen hamu nama piga lagu ma nuaeng sadari bani ibana. Tontu parsiajaran do tu hita. Molo ibana boi songon i, boasa ndang boi hita? Tuhan, saya tidak mau menjadi lemah hanya karena berbagai persoalan di dalam kehidupan saya ini. Tapi saya hanya mau satu hal. Kebenaran firman Tuhan, itulah kebenaran yang menuntun saya dalam segala sesuatu. Amin. Alani naeng dohononku angka amang dohot inang, sudahlah, gantilah film Koreamu itu. Ai boasa holan i tontonanmu? Jaha ma Bibelmi di jabu. Au naeng tu inanta jabu nami on, tung hebat do perasaanku. Ito ri mana ma renungan harian. Torus ma alai dongananku si Cio i manjaha i renungan i, manjaha Bibel dohot rap martangiang. I do bana lam ganteng au, lalai na rohangku bah. I do. Ni on si tu RJ to. Ai anggo berengon sabotulna bohina i kan posa do. Alai bereng hamu nama, ganup manogot hata ni Debata do. Ba ia so lam mamora ibana. Alani molo naeng lam mamora ho, tiru ibana. Naeng dohononku nga pasti marasing. Asa mulak jo hita, asa adong jo tabaen partingkian laho mangarataratai hata ni Debata. On do ra na mambaen hita lam haos di bagasan ngolu on. Ai so sanga be partingkian i, gabe partingkian na benar-benar dipangkulingi hata ni Debata hita ganup tingki di bagasan ngolunta siganup ari on. Gabe holan na lalap ma hita di bagasan ngolunta siganup ari. I do ma na bereng hamu na Josua 1 ayat 8. Dungkon didokkon ibana ndang i do. Anggo au dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloanku. Alai didok ibana ma muse songon on. Janganlah engkau lupa memperkatakan kitab Taurat itu, tetapi renungkanlah itu siang dan malam, supaya engkau bertindak hati-hati sesuai dengan segala yang tertulis di dalamnya. Sebab dengan demikian perjalananmu akan berhasil dan engkau akan beruntung. Disadari si Josua do, ndang na mura manguluhon bangso na jogal i. Ai na tangkang bangso i. Jala ndang na mura manggantihon si Musa, pemimpin yang besar itu. Alai aha didok Debata pasonang rohana? Janganlah engkau lupa merenungkan firman Tuhan dan siang dan malam. Itulah yang membuat kamu beruntung dan berhasil dalam hidup ini. Maka tolong orang muda di sini, saya tahu cita-citamu banyak. Saya tahu Saudara menginginkan masa depan yang terbaik. Lihat masa depanmu ke depan. Lihat di sana Tuhan menunggumu melalui keberhasilan kehidupanmu, tetapi dengan satu syarat. Renungkan firman Tuhan siang dan malam dalam kehidupanmu. Wah, angka inang. Anggo endemuna i nangkiningan patoguhon pandita Torang ma i. Patoguhon hami parjamita ma i. Alai boi do hata ni Debata i baenonmu torus di ganup ari, laho paingothon gellengmi. Baen ma tu eana i. Dia ma hata ni Debata na dietong ho, boi menguatkan ibana dalam segala hal. Asa i direnungkon. I ma jo tusi ate. Boha, muba ma hita. Bereng ma jo Facebookmi. Piga ma hata ni Debata i surathon ho isi? Piga ma hansit ni roham i surathon ho isi? Piga ma kekecewaanmu i surathon ho isi? Tolong orang muda, ini remaja ini, jangan ngobrol-ngobrol dulu. Coba lihat. Lihat dulu, Amang Pendeta, jangan ngobrol di situ. Nih, handphonemu itu, pulsamu dikasih bapakmu. Kau yang baca di situ positif atau yang negatif? Artinya, saudara, segala apa yang ada dalam hidup ini seharusnya itu menjadi media yang terbaik bagi kita untuk mempercakapkan firman Tuhan setiap hari dalam hidup. Bereng hamu da, hamu punguan ina. Nga pajumpang ari Minggu na i, pajumpang i partangiangan, pajumpang muse marguru ende. Boha? Lam margogo do hita, bani? Lam muba do? Seharusnya kondisi be. Alani ndang adong na asing. Jaminkan kehidupanmu kepada kebenaran firman Allah. I ma na parjolo. Na paduahon sian turpuk on, Tuhanlah yang memilih kita menjadi umat-Nya. Dan pilihan itu akan tetap untuk selama-lamanya. Sahali nai hudok, Tuhanlah yang memilih kita menjadi umat-Nya. Bangso ni Debata do hita. Alani songon bangso ni Debata ini tidak akan pernah berubah sampai kapan pun. Jangan pernah ragukan itu. Yeremia 31 ayat 36 itu. Sesungguhnya, seperti ketetapan-ketetapan ini tidak akan beralih dari hadapan-Ku. Demikianlah firman Tuhan. Demikianlah keturunan Israel juga tidak akan berhenti menjadi bangsa di hadapan-Ku untuk sepanjang waktu. Bayangkan, ini pernyataan yang luar biasa. Molo tarbuang pe nasida, molo ditaon pe na hansit i, molo diadopi pe angka na maol i, di tonga-tonga ni na hansit dohot di tonga-tonga ni na maol i, mari kita bersama-sama menyadari, ndang na gabe so bangso ni Debata be hita. Au, dohononku do on. Manang na boha pe na huadopi, manang na boha pe pangalahongku, tetap do satu hal saya yakini, anak ni bapakku do au. Bah, berubah ho ndang gabe anak ni bapakmu? Adong mantan anak? Alani apapun yang kamu alami, kamu tetap anak bapakmu. Kalau kamu tetap anak bapakmu, berjuanglah sebagai anak yang harus memperjuangkan apa ketetapan ini dalam kehidupanmu. Buat orang tuamu semakin terhormat, buat orang tuamu semakin hebat, buat orang tuamu itu menjadi orang tua yang memiliki citra diri yang baik, yang terlihat itu dalam dirimu sendiri. Like father? Ndang ingkon songon i ma nian. Unang padao pangalahonku sian bapakku. Lihat. Kalau Allah menciptakan kita serupa dan segambar dengan Allah, itu bukan keputusan yang biasa-biasa. Tapi itu adalah keputusan Allah yang luar biasa. Torang ma huroha hebatna hita. Ingkon sarupa hita baen na didok Tuhan i. Alai bereng hamu nama Dia ciptakan ini. Ini adalah tindakan kesempurnaan Allah. Lalu sekarang hal yang serupa. Ketika bangsa itu terbuang, ketika bangsa itu menjadi bangsa yang mengecewakan Tuhan, alai aha didok? Manang aha pe na hona masa, bangsa ini tetap menjadi bangsaku. Ndang adong na humeba sian pangkophopon na songon i. Lihat apa yang terjadi dengan Lot. Ketika Sodom dan Gomora dihancurkan. Wah, sebagai umat pilihannya, halak na pinillitna, apakah Lot dibebaskan? Dipalua. Holan inanta i do ala so mangolu di bagasan hata dohot janji ni Debata, ingkon berengonna muse tu budi ala holan na tu artana i pingkiranna, dia menjadi batu garam. Na naeng dohononku, dalam situasi apapun dalam kehidupan ini, jangan pernah ragukan bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang selalu merancang yang terbaik dalam kehidupanmu. I do umbahen na ro 2 Petrus 3 ayat 9 mandok, Tuhan tidak lalai menepati janjinya. Sekalipun ada orang yang menganggapnya sebagai kelalaian, tetapi Ia sabar terhadap kamu, karena Ia menghendaki supaya jangan ada yang binasa, melainkan supaya semua orang berbalik dan bertobat. Alani angka na masa on, statusmu sebagai umat pilihan Allah, on do na naeng sipertaruhononton. Hita ini sebagai bangsa Allah, ingkon marasing do halak bangso na pinillit ni Debata mangadopi sitaononna dohot na so bangso ni Debata. Boha, berbeda do? Kita tidak boleh bercengeng. Ingat, rancangan Tuhan adalah rancangan yang terbaik bagi kehidupanmu. Molo rancangan na terbaik do naeng patupaon ni Debata di bagasan ngolungku, boasa ndang hujaga sikapku? Kenapa saya tidak menjaga jati diri saya? Kenapa saya kendor? Kenapa saya mundur? Boasa gabe madabu au tu bagasan dosa holan ala ni angka sitaonon dohot na hansit i? Ndang huboto mula ma jo tu punguan ina on. Boha do, berbeda do hamu sebagai punguan ina mangadopi na maol i dohot na so punguan ina? Ai ingkon marasing hamuna. Citra dirimuna nang ingkon berbeda. Alani boha, ndang alani au, tapi karena Tuhan Allah. Ala taon on gabe tahun penginjilan di HKBP, 125 tahun HKBP. Tema di hita adalah, kita ini adalah surat Kristus. Ingot ma, kalau kita ini adalah surat Kristus, maka segala sesuatu yang kita perkatakan dan tindakan kita adalah tindakan sebagai umat Allah, sebagai murid Kristus. I do inang, unang hurang mandele. Unang umbalga holsomu. Unang gabe umbalga kekhawatiranmu. Alai ingkon sahat do di jabu mambahen pos ni roha dalam segala sesuatu dalam kehidupan ini. On do sitatapon, on do sihangoluhononton, ndang adong angka na asing. Nah, i ma na paduahon, na patoluhon ma. Cinta kasih Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Hot do holong ni roha ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Ndang tarsuhat jala ndang tardodo holong ni roha ni Debata tu bangsona dohot tu hita. Bereng hamuna ma pernyataan na ayat 35 dohot 37 i da. Hujaha jo sahali di hita da. Beginilah firman Tuhan, yang memberi matahari untuk menerangi siang, yang menetapkan bulan dan bintang-bintang untuk menerangi malam, yang mengharu biru laut sehingga gelombang-gelombangnya ribut. Tuhan semesta alam namanya. Lalu ayat 37. Beginilah firman Tuhan, sesungguhnya seperti langit di atas tidak terukur, dan dasar-dasar bumi di bawah tidak terselidiki, demikianlah juga Aku tidak akan menolak segala keturunan Israel. Karena segala apa yang mereka lakukan, demikianlah firman Tuhan. Bereng hamuna, boha. Boi mata ni ari gabe borngin haluar. Aha pe na masa, gok pe taho jut ni roham, kecewa ho, setiap pagi matahari akan terbit di ufuk timur. Jala torus do i, bereng hamuna ma bulan i pe. Bereng jo bulan i borngin nai, bintang i, bagak do. Adong boi mambahen i berubah? Lalu lihat gelombang laut. Au sai hudok do, dunia ini, bumi ini tidak bisa kita ajak kompromi. Apalagi ketika berbagai bencana datang, ndang olo jolo isungkun hita. Alai bereng hamuna ma, sudena i masih dalam kendali Allah. Molo adong na boi mangukur dalamnya langit, tingginya langit dohot dalamnya laut, persoalanna. Adong na boi? Ndang pe so adong. Ingot, Debata songon i ma torus holong ni rohana i. Ndang boi diperhitungkan jolma, ndang boi dihancurkan oleh siapapun. Bereng hamuna ma, anggo dosa do Tuhannami, nga pasti bagasan ngolu on. Boha, boi dope haholonganmu jolma na mangecewakan ho? Boi dope haholonganmu denggan ketika orang-orang yang kau kasihi selama ini adalah orang-orang yang benar-benar membuat kamu benar-benar Dia do goarna? Hopit, ndang boi dilala ho manang aha, sude mengecewakan di lambungmi. Boi dope holong roham tusi. Jangankan i, holan adong pe mangkatai ho anak saonari, dendammu angka sumat tusi. Na naeng dohononku, holong ni roha ni jolma terbatas. Holong ni roha ni jolma i sangat-sangat ditentukan oleh keadaan. Molo tabo, ayo. Ndang tabo, ya sudah. Ai boasa nang na marpunguan on pe songon i do. Holan so ro ibana, iba tu jabu niba. Ro ndang ro iba, ibana tu jabu niba arisan, laho dope ho tu jabuna i. Ai do manne surat-surat tu. Hari ini. Memang begitu. Baru partangiangan di jabu ni boru Manurung, baru mau saya tata. Ai ndang ro tu jabunta iba. Partangiangan pe kan gabe songon i do. Berkauna ma. Piga hali ma ho ndang ro tu partangiangan, ala so ro ibana tu partangiangan tu jabu. Songon na malas do tu jabu on ba. Ai so hea ho da ro tu jabunta. Manang na boha perasaan ni on tu jabu on. Asa berkauna ma. I do ba na ndang hata-hata. Harus te, anggo holong ni roha ni jolma i setipis daun sangge-sangge, iba na inna. Ai memang nasa i do tuan nami. Iba na holan binereng. Ih. Kalau lihat wajahnya ini, nah, sampai goto. Gemas sekali aku lihat ini. Sangkin sayangnya aku ini. Holan adong annon na asing, ih, lagi dia mamereng. Berkamu hatop di perubahan i. I ma jolma. Begitu cintanya, meluap-luap ma annon i. I ma. I do manang gua mandokkon, asa hot cinta i tole ma, cinta na meluap i ma ingot-ingot. Wah, gua dope bereko, ingot bagaimana suami menyatakan cintanya pertama sekali. Gua dope ingot, manang inang gua parjolo mandok holong roha ni inang. Manang na dia pe ndang persoalan. Alai berkamuna, sugari pinaulak tu kesegaranna i. I do mambaen tabo. Ala memang i do, alai berkamuna ma anggo Debata i. Ago tuan nami. Sering ma hita on mengecewakan, nangkin ma epistel na jinahan i, dia do. Agenda na jinahan i inanta boru Sitohang on. Sebab biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit bergoyang, tetapi kasih setiaku tidak akan beranjak daripadamu, dan perjanjian damaiku tidak akan bergoyang, firman Tuhan yang mengasihi engkau. Bencana pe na ro, anggo Debata torus do holong rohana tu ho, ingot da. Saboha pe balga ni dosam, saboha pe ho mengecewakan, torus do dihaholongi Debata ho. Jala on do ngolu na tumabo, hidup dicintai. Apalagi binoto na mencintai ise? Debata. Alani hudok ma da, borhat ho tu ngolu. Jangan pernah kehilangan cinta. Cinta Tuhan adalah cinta yang tetap ada bersamamu. Amin. Sekalipun dosamu merah seperti kermiji, akan menjadi putih seperti salju. Sekalipun merah seperti kain kesumba, akan menjadi putih seperti bulu domba. Mardosa do ho, alai ingot ma di Debata, boi do alani haluaon na pinatupana i, dosamu tidak akan diingat-ingat. Au sai hudok godang huboto salah hatangkon. Ibu-ibu ini ahli sejarah semua ini. Toho do, Amang? Ba do ahli sejarah do di lambungmi? Manang i sadari ho do i? Dia ma ahli sejarah ni ibu ma ba? Ai parsoalan na 20 taon na salpu ingoton dope. Kuingat dulu kita baru menikah dulu. Tor ni ma buti tong. Hape nga marpahompu. Sakit hatiku kau bikin. Dia ben songon i. Ia pahompumi ma bereng, Amang. Sai dosa na masa i do ingot ho. I do umbahen na i Toba i marjamita au. Dia do bona taon di Toba. Ro ma sahalak amanta da ba mandok songon on. Amang Pandita, au bangga do mamereng inanta i jabu nami da ba. Dia mana? Boasa ni? Na mangaloan inanta i jabu mangalului hepeng. Bisa do sudah kutu lagi. Na paduahon, Amang, na maloan inanta mangalompa. Beh, ai somal do nian inna rohangku i bagasan, ndang i do. Ai so pola heran be iba nuaeng inanta jumago gajina de. Ndang pola heran be. Songon dia do ro, Amang, mangalului hepeng inanta i ningku. Jagona. I do, Amang. Manang na i dia pe hepeng hubaen pasti dapot inanta. Memang adong do, boha do pengalamanmu angka amang, adong do inanta na songon i? Ai do tor adong, tor adong do iba. Jadi mangalompa do ningku. Ai memang luar biasa do inanta on. Ai na maluan inanta on mangalompa ate-atengku torus. Na naeng dohononku i do ngolu on. Alani do molo on do pinaingot-ingot ni bagasan portibi on tuan nami, holong ni roha i gabe marombas-ombas ma na songon i. Alai ingot ma, Debata i, Debata na torus mangkaholongi ho di bagasan ngolu. Johannes 3 ayat 16 iba didok tahe. Karena begitu besar sehingga Ia I ma. Jadi molo holong roha, ingkon adong do pambahenan. Debata i aha ma bukti ni holong ni rohana? Laho manobus ho sian dosami, gabe jolma Ibana. Iba. Oi ma. Ise ma dison na so mangoli dope, ai holan on nama paingot-ingotonku tu hamu. Oi ma, molo holong do roha berjuang ho kawan. Unang holan na martangiangi. Ebe ko hamu jo tangiang tau tor, Tuhan, berikanlah jodoh kepada anakku ini, ninna. Holan omakna do martangiang anak, nga i jabu torus marisa. Baru marria do kan ri. Margame. Be dia parro ni jodoh. Lului kawan. Toe, ise na so dung so kale na bereng na lambung metak, na i do jodoh na. Hah? Oh, unang lansia bereng, berarti cocok be do. Na pastor bereng om, i do. I do. Jala i ma bukti ni holong ni roha ni Debata. Dia mengorbankan mahkotanya, huasona, hadebataonna, olo gabe jolma. Laho dia i, tuson. Baen hamu na. Minggu Letare ma nuaeng, luluhon au ale Jahowa. Berikan keadilan kepada saya. Sonari ro hita mandokkon, luluhon au ale Jahowa. Ro ma Debata mandokkon, mangolu ma ho di bagasan hatangku. Itulah jaminan hidupmu. Amin. Kamu akan tetap menjadi bangsaku. Sekalipun banyak benturan dalam hidup, ingat, kamu tetap menjadi bangsaku. Na parpudi do ibana ma, torus do holong ni rohangki mandongani ho di bagasan ngolum on. Amin. Tole ma, dalani ma ngolum on, hiduplah dalam penuh cinta. Cinta dari Tuhan kita di dalam Yesus Kristus. Amin. Martangiang ma hita. Jahowa, di bagasan Jesus, mauliate Tuhan di hatam naung paingothon hami. Tidak ada yang bisa menjamin rasa nyaman kami, rasa tentram kami di dunia ini. Holan hatami do. Alani lehon ma di hami partingkian, ajari jala paingot hami. Asa boi hupangke hami partingkian nami holan mangkasiholi hatami. Biarlah firman Tuhan kami renungkan siang dan malam. Jala i ma na marmuduhon hami. Firman-Mu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Ndang adong na asing na boi. Alani pangke ma hami Tuhan, pangke rumah tangga nami gabe inganan na torus mangkasiholi hatam. Paingot hami. Molo huadopi hami be angka na maol, ndang na gabe sobang sop hami. Kami ini akan tetap menjadi umat pilihan Allah. Alani mangolu disi ma hami. Bahkan Tuhan, Ho do holong ni roham saleleng ni lelengna tu hami, sekalipun kami sering mengecewakan Tuhan. Dalanan nami mangolu on di bagasan holong na sian Ho i. Antong pasupasu ma hami, pasupasu ruas ni huriam. Mangolu di bagasan holongmi ma hami, di bagasan Kristus Jesus. Amen.